Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer uqduq tanq-awr nae dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ghaq yawmuiq yawshuif jawrshar dov-eu lafkhoer, tiqnan sar-iq tiqnan muiq-eu arnan yawshuif-anr tae mir nyani, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan yawshuif lafkhoer tae mir-eu lof-aer, yawqgar navluf jawr-eu aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf naeq-aer, Miqyaer-euq dawq-anr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, aryamq nymr-eu aryamq heu ya-euq lof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Iqnan ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1-anr nae 3 lafkhoer gui-awr nae aqdui narhaq geuf ma. Khoernar, ghawqmyanr maqghae-aer, tiq meuq sar-iq tiq meuq, tiq pu sar-iq tiq pu Yeqsur ir-awr, Miqyaer Mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-euq mae. Zaqlanr 12 ghaq khawf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Yaqmiqyaq tiqdeuq khawf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Yaqmiqyaq khoerdeuq-aq, Yeqsur nae naef bi taedov-euq deuq hawr-eu, nargawr ghawqmya jeq bi lavtaq-euq deuq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-aq, naef shif mawr ur-eu bi taedov-euq ghaq pyeuf-eu, Maqkaqtaqlav laer kur-euq Maqli tiq ghaq, Heqlor-euq Sarnar-anr gar mrluf-eu kurzaq-euq nymrdanq Yorhaqnaq tiq ghaq, Sursaqnav tiq ghaq hawr-eu nuideuq ghawqmya ghaq mae. Yaqmiqyaq khoerdeuq-aq, yawqha kharjav-eu jeq yurdov-awr, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr cawba naeq-euq mae. Gaq-iq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq garkawv heu hmq-anr nae tafler-awr nae, iqnan ghaq yurgeuf mawf-eu uqdzan nar, Yeqsur zmq-eu zaqmiqzaq deuq laer uqdzan taq-awr nae, zaqmiqzaq deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a lawr. Aqjeq mirnae zaqmiqzaq deuq-anr ghaq bifnaeq nga laer nar, aqdui zaqmiqzaq deuq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu gharduq huiq-eu artiv-anr jawrluf-eu zaqmiqzaq deuq khawf pyeuf-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae laer aernar, aqdui zaqmiqzaq deuq-anr khawfni, Miqyaer aqyawf-euq gar lafkhoer zawr ma-aer, Miqyaer aqdui-anr zmqtaq-euq gar yamawr-eu mae. Aqdui aqkaq tiqzanr lawnmr-aq, arhu dzeur yaf-euq ngae, aqdui zaqmiq aqbur deuq-anr teunav nav-aer aqyuif maqtaq huiq-a lawr la. Aqyuif maqtaq huiq-eu khawf ngeur, yaqmiqyaq deuq-anr nar-aq, aqjox-aer sawr taq-euq nga laer nar, tsawrmawq dawqdaq aer-eu lof-aer, arka shaq maqghoe, yaqmiq tsawr maqghoe laer, teulof-aer aqdui aqkaq-euq dawqdaq teulof jav yaf-euq mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, aqdui zaqmiqzaq deuq-anr nar, arka tiq mawr nav jir maqtawq ni teulof sawr yaf-euq gar yamawr-eu mae. Aerkhawf, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui zaqmiqzaq deuq-anr aqyawf-euq lafkhoer, aqyawf-euq gar mrnya ni zaqmiqzaq deuq-anr khawfni, Yeqsur Kali aqyawf-euq gar lafkhoer zmqtaq yaf-euq gar yamawr-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ardanq bae-eu sanqbof-anr nae irbaq arsaq saq-eu panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni hawdav laf ngae, Miqyaer yaqmiqyaq deuq-anr zawr ma-aer zmq gar yamawr-eu mae. Aqjox-aer zmqtaq-euq nga laer nar, sanqpaq ma tiq ghaq-anr nae dav-awr nae, maeq maqlar tiq ghaq-anr keuvni Sanqpaq Yeqsur Kali zmqtaq-euq gar yamawr-eu mae. Aerlawr, maeq maqlar laer aer nar, aqdui aqkaq dawq nar, mawrdo anq-eu tsawrhaq, aqcawq naeq-aer khar joe mawf-eu joe joe-aer daef-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aerlawr, aerkhawfni, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir pawdzer aqjox-aer yaqmiq yaqbur deuq-anr taqnyir-euq lawr hawr-eu khawf, Yeqsur Kali aqyawf aqdui zaqmiqzaq deuq-anr aqyawf-euq gar lafkhoer zawr ma-aer arpoeq taq-awr nae zmqtaq-euq gar yamawr-eu mae. Teumirnae yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu cawq yaqmiqyaq deuq-or, iqnan aqdui zaqmiqzaq deuq ghawqmya ghaq iqnan keuvni, yawqha-euq mawrdo-anr tiqpawf-iq aqyuif maqtaq huiq ni, yawqha-euq mawrdo-anr yawkhav-aer taqnyir-awr nae, Miqyaer khawf nuima maqtsaq, tsawrhaq khawf nuima maqtsaq ni, yawqha mawrdo-anr yawkhav-aer taqnyir luf-eu yaqmiqyaq deuq jawrganq-a siq. Aerlawr, heudeuq-anr keuvni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nar tiqpav na deuq aqdui zaqmiqzaq deuq yawqha mawrdo tsawrganr anr-eu baqdanae, yawqha mawrdo-anr ardzaeq-aer taqhuiq-awr nae, Miqyaer khawf nuima maqtsaq, tsawrhaq khawf nuima maqtsaq ni daefluf-eu yaqmiqzaq deuq khawfni jawr-eu mae. Aerkhawfni, Yeqsur Kali aqdui zaqmiqzaq deuq-anr mrnaeq laf-euq gar hawngae tiqjawr, aqdui zaqmiqzaq deuq yawqha-euq mawrdo-anr teunav nav-aer taqnyir-awr, yawqha-euq mawrdo-anr teunav nav-aer taqhuiq-eu jir maqloq ni, tsaqtsaq ni Yeqsur Kali aqyawf yufnaeq taq-euq gar yamawr-eu ma. Aerlawr, Yeqsur-euq Kali-eu aryamq lafkhoer zaqmiqzaq deuq-anr aqyawf gar zmqnaeq laf khoer-aq, aqjox-aer nga. Ghaqkhaer 12 ghaq khawfni Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Yeqsur heughaq aqsur ghaq-a laer Aqjox ghae-eu Sanqpaq Yeqsur-a laer ghaqkhaer 12 ghaq heudeuq siqnya-eu lof-aer, zaqmiqzaq heudeuq naef yawjawf shifmawr anr-eu bi taedov-euq tsawrhaq heudeuq, nargawr ghawqmya jeq anr-eu bi taedov-euq tsawrhaq heudeuq khawfni, Sanqpaq Yeqsur heughaq aqsur ghaq-a, aqjeq mr-eu Sanqpaq Yeqsur-a, aqjox ghae-eu Sanqpaq Yeqsur-a laer aqyawf-euq garkawv zaqmiqzaq heudeuq khawf, ghaqkhaer 12 ghaq Yeqsur Kali arnav siqnya nar, zaqmiqzaq heudeuq khawfni khoernavni Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya gar Jarlif heudeuq lafkhoer yamawr-eu mae lawr. Teumirnae aqdui zaqmiqzaq deuq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu gharduq aryaer huiq-eu artiv-anr jawrluf-eu zaqmiqzaq deuq pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Geugar jawr-eu zaqmiqzaq maqkaq yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Artiv gor-eu maqaer, artiv awv-eu maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq maqtaq beuni, arlawr, yaqhuiq yaqnyir maqtaeq beuni, Sanqpaq ma mirnae Sanqpaq ma-anr aryaer huiq-awr nae, aryaer taqhuiq-awr nae zmq-eu taef maqngeur. Aqdui zaqmiq aqbur maeq maqlar ma, arlawr, heugar aertaq-euq mawrdo anq-eu maeq maqlar ma, naef ur yawjawf ur-eu nargawr ghawqmya jeq anr-eu tsawrhaq-anr khawfni, Yeqsur Kali aqyawf yurdzae naeq jir-awr nae, naef anr-eu tsawrhaq-anr khawf taedov naeq-awr, nargawr nar-eu zaqmiqzaq ghawqmya ghaq heudeuq-anr khawf aqyawf nargawr lavtaq naeq jir-awr nae, mawrdo anq-anr can-eu zaqmiqzaq heudeuq-anr khawf heujeq-anr nae Yeqsur Kali bibuq-awr nae, aqyawf-euq lafkhoer zmqtaq-euq gar yamawr-eu mae, arlawr. Teumirnae heugar yawnyir 3 lafkhoer aertaq-euq, zaqmiqzaq khoerdeuq-aq, yawqha kharjav-eu jeq yurdov-awr, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr cawba naeq-euq mae. Zaqmiqzaq heudeuq-aq, naef ur-eu bi taedov, nargawr ghawqmya jeq nar-eu bi taedov, bi lavsav taq-euq, mawrdo anq-eu jeq-anr nae yabuq-ir-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Heudeuq-anr aqyawfmaf yabuq-ir-euq baqdanae, Yeqsur Kali heughaq heudeuq-anr bibuq-ir nya nga, naef-anr taedov nya-eu baoq jav nga, nargawr bi taqler nya Sanqpaq Yeqsur nga. Maeq maqlar mawrdo anq-anr aqcawq naeq-aer dzoerdzoer daef-eu tsawrhaq-anr khawf aqyawf ghawqshaq gaqnaeq nya-eu heudeuq-anr bibuq-ir nya-eu Sanqpaq Yeqsur nga laer, zaqmiqzaq heudeuq aqyawfmaf mawrdo lafkhoer muiqlar-euq gar yamawr ngae, Yeqsur Kali-euq gharduq gar mr mawf lar-euq khoer, aqyawfmaf-euq mawrdo ghawrmawr dawqtawvluf hawr-eu aqyawfmaf kharjav-eu jeq khawf yurdov yurdov-aer, Yeqsur Kali-euq gar mr mr-aer, Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae-euq zaqmiqzaq deuq pyeuf nga laer, aqdui-anr Jarlif lafkhoer nae toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu zaqmiqzaq deuq-or, iqnan Miqyaer-anr siqnya-eu Kalizaq deuq lawnmr-aq, yawqnan navluf yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu deuq jawr-eu baqdanae, zaqmiqzaq tiq ghaq aqjox yadaef-eu garkawv ghovshaw taq-euq deuq jawr mae. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq maqtanq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu deuq-anr khawfni tiqkawv lof-aer kurcawq mawf mir-a. Nawq-anr khawfni Sanqpaq Yeqsur gaqdui dui mae de. Nawr aqjeq-euq lafkhoer jawrluf nya. Ngar iqbax yawjawf yawlaf lafkhoer, ngar paq-aer diq-eu tsawrhaq-euq lafkhoer jawrluf nya laq? Jirbaq dawr-eu tsawrhaq-euq lafkhoer, armur lafkhoer jawrluf nya laq? Maqngeur nar, ngar mawrdo heu anqmawf-eu aqcawq naeq-aer joe mawf-eu armur lafkhoer jawrluf nya laq laer, yawqha mawrdo yawqha siqnya mae. Aerlawr, heu lafkhoer nawr buq-ir mawf mya laq? Nawr buq-ir mawf nar, iqnan nymr ngar ngaeqluf-eu Sanqpaq Yeqsur laer kur-eu Sanqpaq Yeqsur heughaq, nawq-euq daefjeq daefkawv maqmuiq maqshawr-eu jeq dawqtawvluf-anr lavmuiq lavshawr naeqlaf nya-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mae de laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr heujeq-anr buq-ir mawf ngae tiqjawr, heujeq-anr buq-ir mawf nar, Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu Sanqpaq Yeqsur heughaq-euq tsawrmyanr kur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr beu naef ur-eu jeq-anr khawf taedov, nargawr khawf bi taqler, maeq maqlar aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq-anr deuq khawf bi parlar nya mae jeq lawr. Ngaq-anr khawfni heujeq-anr buq-ir mawf mir-a. Ngaq-anr jir heujeq-anr buq-ir ni cawba naeqlaf sher Sanqpaq Yeqsur-or laer, nawr khawf Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq shar haw-awq. Nawq-euq shardawq-anr aqdir aqma-aer Sanqpaq Yeqsur narhaq-awr nae, aqdir aqma nawr buq-ir mawf-eu jeq-anr yanya mae de laer, iqnan Miqyaer-anr uqduq maqtanq luf-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq maqtanq luf-eu deuq-anr khawfni, nawr khawfni Miqyaer-anr uqduq tanq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr kur-awr nae, nawq-euq daefzir teu bi lavmuiq nya mae de laer, yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu cawq yaqmiqzaq deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aerlawr, Miqyaer-euq dawqpae jawr ngae tiqjawr, nuima sar-awr laqkhaq caer-eu jeq jav-eu mae. Miqyaer-euq dawqpae maqjawr ni aqdui-euq nuinoeq nuikhanr mirtsaq khoertav jav-eu jeq, shiqshaq jir-euq garkawv taef-aer sharnoeq-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui-euq mawrdo khanqlanr jeq tiqjawr-ir maqjir le nya de gaq-eu cawq yamiq yaq deuq-or. Teumirnae aqdui-euq nuima nuisar ya nyani, aqdui-euq khanqlanr jeq-anr buq-ir nyani gharduq, Miqyaer-euq dawq aqduimaf narhaq ngae tiqjawr, aqdui narhaq-awr nae hageuf ngae tiqjawr, nawq-euq nuima ngaq-euq nuima lafkhoer aqyawf-anr yawf Miqyaer lavsav naeqlaf-awr nae nuisar ya-eu jeq javlar nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Lurkaf sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 38-aer nae 42-euq lafkhoer, Maqta laer kur-euq Maqlir aqyawfnyaf nmr-euq garkawv boftaq-euq gar yamawr-eu mae lawr. Garkawv hmq-anr tafler-awr nae Jarlif yawnymr nymr laer gui-awr nae ghaq civ yurgeuf mawf mir-a. Yawnyir 38-anr nae 40 lafkhoer arlawr, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq maeqhu paw leluf ngae, pu tiq pu-anr le ur-awr, Maqta laer mir-euq zaqmiqzaq tiq ghaq Yeqsur-anr aqyawf-euq nymr lafkhoer ha anr-euq mae. Maqta-euq aqnyir Maqli laer mir-euq zaqmiqzaq tiq ghaq dzawr-eu mae. Maqli-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuir-awr, Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq gar narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, Maqta-aq, dzaqdzaq dawrdawr lavsav-eu taeq gha luf-eu baqdanae, nuima maqsar-aer Yeqsur jawrgar ir-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae-awr, dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav laf-eu gar nawr tiqjeq-iq maqaer te lor. Ngaq-anr caw mrnaeq ler-awq laer tiqpov aernaeq ir sher. Maqta-euq dawq aerlawr, heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf Yeqsur aer-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq ghawqmya jeq-anr taeq gha-awr khanqlanr luf-eu nga. Aerkhawf, Maqlir nae tsergeuf-eu jeq-aq tsaqdui dui mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqluv deuv geuf nya. Garkawv heu nyiq maernmr-euq garkawv yamawr-eu mae. Aryuif ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf nymr-anr dawqdeuq gha lar-awr ngae tiqjawr, aqyawf khawf aqyawf nymr ha anr nae Sanqpaq Yeqsur lar-euq baqdanae, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu gharduq dzaqdzaq dawrdawr lavsav-eu taeq gha-eu mae arlawr. Aerkhawf nar, aqnyir ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nymr-anr dawqdeuq gha lar-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu gharduq aqyawf khoerjir dzaq-anr tiqjeq maqshar noeq ni, Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq maeq gar, Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq luf gar narhaq luf-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, Maqta-aq, Sanqpaq Yeqsur bidzaq bidawr-eu gharduq tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu gharduq nga lawr. Dzaqtaf dawrtaf-eu gharduq dzaqdzaq dawrdawr ghawqmya jeq laeqhmq lavsav lafkhoer taeq gha luf mae. Heulof taeq gha luf ngae, aqyawf aqnyir tiqjeq maqshar noeq ni, aqyawf-anr khawf tiqjeq maqcawba naeq-eu mirnae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif nyir deuq, garkawv heudeuq-anr aqdui sharnoeq le ngae tiqjawr, aqdui ghawrmawr-euq shiqshaq jir teu laeqhmq-eu yawlaeq mae lor. Lar-euq daqyan-anr hageuf-awr nae bidzaq bidawr-eu teu yawlaeq mae lor laer aernar, yawlaeq maqngeur ya arlawr, yawtsaq mae. Aqdui daqyan-anr yawmuiq paq-aer ha naeq laer Jarlif lafkhoer khawf aertaq-euq mae. Aerkhawf ni, Maqta nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer nuir-awr nae dawq ja ja cawq-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq garkawv ja sawr-eu dawq ur dawq dar dar-eu heujeq aqyawf naeq-aer dawq ja ja cawq-eu gharduq aryamq maqbif naeq nyani, dzaq-eu dawr-eu pawdzer taef-aer aqyawf aryamq bif-awr nae khanqlanr luf mae. Aerkhawf, Maqlir-aq, dzaq-eu dawr dzerdzaq-anr maqshar noeq ni, Miqyaer-euq dawq narhaq dzerdzaq-anr aryaer taq-awr nae sharnoeq luf mae. Heu nyiq jeq-anr yamawr ngae, Maqta-aq taeq gha luf-eu khanqlanr-eu baqdanae Yeqsur-anr, ngaq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae-aer dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav laf-euq gar nawq-anr tiqjeq maqshar noeq te lor. Ngaq aqnyir-anr haer nae ngaq-anr bae cawba ir-awq laer tiqpov aernaeq sher. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq ghawqmya jeq-anr khanqlanr-eu nga. Aerkhawf, Maqlir nae tsergeuf-eu jeq-aq tsaqdui dui-eu mae. Khoerjeq-anr tsawrhaq tiq ghaq maqluv deuv geuf nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae gaq-euq zaqmiqzaq deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav jawrluf-eu khanqlanr dzaeqdzaeq-eu nar, aqdui zaqmiqzaq deuq pyeuf-eu mir-a. Khanqlanr heu aqdui-euq lafkhoer ghawqmya jeq nuima smq saqlar-awr nae, aqcawq yawmuiq jeq mrluf jeq-anr khawf, aqcawq yawmuiq jeq mr gar khawfni myavnav-ir nya-eu mae lor-e. Teumirnae aqdui zaqmiqzaq deuq Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr narhaq-awr nae jir yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui-euq lafkhoer nuisar ya-eu jeq javlar-eu mae. Yeqsur Maqta-anr aernaeq lof-aer, nawq-anr khawfni shiqshaq jir pawdzer tsaf-anr taef-aer laejae luf nar, Yeqsur khawf nawq-anr ngaq-anr heulof aerluf mae. Aqbur-or, nawr-aq dzaqdzaq dawrdawr jeq-anr taef-aer khanqlanr gha nga. Aerkhawfni Maqlir nae tsergeuf jeq-aq tsaqdui dui mae. Aqdui ha khawfni Yeqsur Kali nae tov bi aer kar-euq lawr. Ngaq-euq dawq narhaq-eu-aq tsaqdui dui mae de. Ngaq-euq dawq-anr hageuf-awr jan-eu jeq-aq, tiq ghaq-iq maqyur dov geuf nya, tiq ghaq-iq nawq-anr maq lavcawv lar nya, tiq ghaq-iq nawq-anr maq lavcoeq lar nya laer Sanqpaq Yeqsur Kali heujeq-aer aqdui-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Aqdui Kalizaq deuq-anr jir heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui Kalizaq armur deuq tiqpov aqnav garmanr jawr saqlaq deuq lar maqngeur nar, Miqyaer dawqkawq maeqlar-eu tiq ghaq navlar ngae tiqjawr, aqdui Kalizaq deuq khawf heulof mrluf-eu ghawqmya gar jav mae. Saqlaq lar-euq mirnae, saqlaq-anr khanq ya bidzaq nga. Aqkar nmr naqliq 12 laf-anr ghofdov le nar, saqlaq khanq maeqmaeq nga laer khanqlanr nae, tiqdeuq-aq nar uqduq tanqnymr maqbi larni, narkhaw paw bidzawr yaf-anr nae dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav yaf-euq heulof ghae jawr mae. Aqdui tiqpov-aq nar, yawqha uqduq tanqnymr lafkhoer Yeqsur noeqkeuv bawq-iq dzaq-eu, Yeqsur noeqkeuv bawrdzaq dzaq-eu heu, tiqkhof-anr tiqpov laf, tiqkhof-anr bala tiqshir-anr tiqpov laf laer heulof-aer jav-eu deuq jav nga lawr. Aerkhawf maqdur ler nga lawr. Tiqgar nav lawr. Nar tiqghaq nav tiqkhof-anr tiqpov nyiq pov taef-aer yadzaq khoer, khoerpov-aq maqpar yadzaq lar sawr nga. Aerlawq Yeqsur noeqkeuv bawq-iq maqpar yadzaq lar sawr nga. Aqjeq mirnae, khanqlanr-eu dzaq-eu dawr-eu jeq nae taeq gha jeq nae yabi paftawf-eu mirnae lawr-e. Teumirnae haeq heudeuq-anr aqdui khanqlanr-eu baqdanae Miqyaer-euq dawqkawq muiqdui dui-eu jeq, aqdui narhaq paq-aer ghae jeq, aqdui mrcaw paq-aer ghae jeq, aqdui daefcaw paq-aer ghae jeq, aqdui ya narhaq-awr yamr paq-aer ghae jeq jav-eu khawfni, maqya narhaq ni shiqshaq jir pawdzer aqdui khanqlanr nae khoerjeq nae aqdui-anr bi uvlanr sawr-iq mya. Aerlawq teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Yawqgar navluf jawr aqdui Kalizaq deuq-anr khawfni, iqnan nawq-euq pudae lafkhoer saqlaq lar mae laq? Saqlaq nawq-euq pudae lafkhoer guiqlanq dawqmaeq lar ngae, khoerlof-aer maqmr ni, aerlawq naqli 12 laf-aer oedov nar hawq pawv laer dzaqnya paq-aer laer taef-aer maqngeur. Aqdui ghofdov ler ngae tiqjawr tiqkawv lof-aer laeqhmq lavsav-awr nae tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf nyani. Maqngeur nar Miqyaer-euq dawqkawq muiqdui dui-eu dawqkawq-anr khawf tiqkawv lof-aer narhaq-awr nae arnan hawr-eu shiqshaq jir-euq gardeuq mr-eu heu-aq, aqdui Kalizaq deuq gharduq muiqdzaeq nga de laer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqjeq mirnae aernar, haeqgar Jarlif heudeuq lafkhoer, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 nyir 1 nae 3 heu lafkhoer aertaq-euq, zaqmiqzaq heudeuq-aq, Yeqsur Kali nae aqyawfmaf-anr muiqdui dui-eu naef taedov nargawr-eu myajeq-anr lavsav naeqlaf maeq maqlar, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr bibuq-ir naeqlaf-euq guiqlanq-anr aqyawfmaf siqnya ngae tiqjawr, aqyawfmaf kharjav-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur gharduq damq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq yurdov-awr nae hawq mr dzarshaq ghae naeq-euq mae laer, Jarlif ardanq bae dovlar dmq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Kalizaq aqdui zaqmiqzaq deuq jir Sanqpaq Yeqsur gaq-eu zaqmiqzaq deuq bipyeuf kar-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef dovlar-eu zaqmiqzaq deuq bipyeuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr aqyawf yawshaef bidovlar-eu artiv lafkhoer bidzawr naeqlaf lof-aer, aqdui zaqmiqzaq deuq khawfni yawqha-euq mawrdo nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf Miqyaer-euq gar gharduq yurdov-awr nae, Miqyaer-euq gar gharduq damq-awr nae, pyurshuir damq maqaer, ghaq damq maqaer, aryaq damq maqaer, cawcir maqcir ni aqdui kharjav-eu jeq dawqtawvluf yurdov-awr nae, Miqyaer-euq gharduq gar mr kar-eu, Miqyaer-euq gharduq yawdaef daef-eu zaqmiqzaq bur deuq bipyeuf kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, Miqyaer-anr uqduq maqtanq luf-eu deuq gharduq lawnmr-aq, mirkhanq-eu gharduq muiq-eu zaqmiqzaq deuq bipyeuf kar-eu, nymrkhanq nymrjir-anr bae muiq-eu aqma bipyeuf kar-eu, nymrkhanq nymrjir-anr bae Miqyaer-euq yawshaef maqngeur nar, yawqha-euq pu-euq lafkhoer muiqdui dui-eu guiqlanq pyeuf-eu zaqmiqzaq deuq pyeuf nyani, aqdui laejae duidui kar-eu laer yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma. Arsaq saq-eu lafkhoer gaq-eu cawq zaqmiqzaq deuq-or, nawq-anr khawfni Sanqpaq Yeqsur zawr ma-aer aqyawf-euq gar lafkhoer zmqluf mae de. Nawr Sanqpaq Yeqsur nawq-euq mawrdo-anr bizmq ma lor. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq mawrdo lafkhoer aqyawf-euq gar mr-eu gharduq nawq-anr noeqtmq duidui luf mae. Nawr khawfni Sanqpaq Yeqsur noeqtmq-eu zaqmiqzaq pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq za-euq zaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf nyani gharduq, nawq-euq daefzir nawq-euq ghawrmawr khawf Yeqsur Kali-anr anaeq-awr nae bi zmq-awr laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arsaq saq nyiq dawq tiqdawq, Yeqsur naeq-aer can-eu zaqmiqzaq deuq-aq, aqjox ghae tsawrhaq nga nar, guiqlanq-anr siqnya-eu zaqmiqzaq deuq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf jav-eu jeq cawcir maqcir ni, aqyawfmaf-anr mrnaeq laf-euq Yeqsur Kali-euq guiqlanq, aqyawfmaf lafkhoer buq-ir-euq yawf yawtsawv yawlaf yawtsaf yawnuiv heudeuq-anr nae buq-ir-euq guiqlanq-anr aqyawfmaf maqngaer ler-eu lafkhoer, Yeqsur Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf khawfni tiqkawv lof-aer caw tae-awr nae, Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer aqyawf Miqyaer-euq gar mrluf ngae, hawq mr dzarshaq ghae naeq, aqyawfmaf-anr mrnaeq paq-aer ghae jeq mrnaeq-eu lafkhoer caw tae-euq zaqmiqzaq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui zaqmiqzaq deuq khawfni, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaqdzerzaq zaqmiqzaq laer artiv maqbeugar ni baenaeq laf-awr nae, artiv maqtaq awv maqtaq gor ni caqcaq ni aqyawf gar lafkhoer zmqnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui zaqmiqzaq iqnan nuima tsawv-awr khanqlanr nae ghawqshar shaq-aer ghae zaqmiqzaq deuq maqbi pyeuf ni, Yeqsur Kali tsawrhaqzaq aqjox taqbeu khawf, Yeqsur Kali zaqmiqzaq pyeuf-eu ngaq-anr khawfni aqyawf gar lafkhoer zmqluf nga laer aqdui nuima ghaq yawshuif tiqbyan yur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali zmq-eu zaqmiqzaq deuq bipyeuf kar-eu laer yawqghaq navluf-anr arsaq saq lafkhoer kurcawq jeq pyeuf ma. Iqnan Miqyaer-euq dawqkawq heu yagaq-euq baqdanae, yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu cawq zaqmiqzaq deuq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq jawrgar nae oe-euq muiq-eu yasiq tsawrganr yawshuif hawr-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq, yawfjir nuisar za-eu jeq, aqdui yaqmiqzaq yawfjir khoertav keuvle luf-ur laer arsaq saq-eu lafkhoer dawqcawq cawq ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer bosav guiqlanq ma.